O vakit özrümü kabul edesin. Tezgahtaki tüm malları alırım. Neyin özrüymüş bu? Özrünüz kabul edildi Mehmet Bey. Hayırdır Orhan Bey? Hesap mı vereceğiz? Hesap vereceğim. Oğlu Fıra ile ilgili olan her şeyde bana hesap vereceğim. Ben kendi hesabımı kendim görürüm Orhan Bey. Gerisi Mehmet Bey'le benim aramdadır. Oğlu Fıra. Tezgahımın önünde kargaşa istemiyorum. Sen ne ararsın burada? Ben de senin gibi ticaret için buradayım Orhan Bey. Ticaret için buradasın. Oğlu Fıra. Mehmet'ten uzak durasın. Ona güven olmaz. Ben sadece ticaret yapıyorum Orhan. Siz Türkler ne diyorsunuz? Hah, alın teri. Ya sen? Sen annenle ne konuşuyordun? Yoksa sana yeni gelin mi bulmuş? Niye şaşırdın? Annen sana gelin arıyormuş. Bütün bir pazar bunu konuşuyoruz. Kim ne ararsa arasın. Benim gönlümün kimde olduğu bellidir. Benim gönlüm sendedir Ola Fıra. İşlerimiz var Orhan Bey. Müsaadenle.